Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Skíðasvæðið í Tindastóli í Skagafirði er að margra mati falin perla í skíðaflóri landsins. Þrátt fyrir að nú séum 18 ár síðan það var tekið í notkun. Það er skíðadeil Tindastól sem hefur byggt svæðið upp og rekið að all árin. Fyrir það sem ekki vita er skíðasvæðið 280 km fjarlægð frá Reykjavík og 120 km frá Akureyri. En frá Sauðarkróki er aðeins 10 mínútna akstur. Ætlunin er að byggja svæðið enn frekar upp og eru áformin ekki af minnisortinni. Viggo, ertu ánægð með aðsóknina í dag? Já, ég er bara svona nokkuð ánægður. Maður er náttúrulega einhvers staðar stendur mikið við meira og ég hugsa það sé geta alveg átt við í dag. Það er fullt af börnum. Það er búið að vera, já, mikið að krakkar í dag og mikið að fólki svona sem aðkomi fólki. Og það er alltaf ánægilegt. Eða að koma einhverju gestir að. Getur það verið vegna þess að það eru stuttar raðir í lyftunar í Tindastól? Oftast nær. Já, já, það er náttúrulega bara líka, þetta er fjölskylduvænt með að hafa þetta töfrateppi hérna og svo er lyftan þannig að það er flati hérna neðst og það er kannski það sem að barnafólkið er að sækja í. Nú er klukkan að verða fjögur þegar við tökum þetta viðtal og sólin ennþá í brekkunni. Það hlýtur að vera líka kostur. Já, já, það er mjög mikill kostur og þetta liggur einmitt vel við sólinni. Þegar að komum fram á þennan tíma þá er sólin hér allan daginn. Hún fer svona hopa núna svona þetta leiti. Þá fer svona færast ofar í brekkuna. En þetta svæði, jú, það er fyrir börn og það er fyrir lengra komna, en það eru þarna sko hæðir og perlur sem að freista örugglega ofurhuga, er það ekki? Jú, það er náttúrulega það sem að maður sér kannski og er að aukast. Það er þessi fjallaskíðamennska og það var nú bara maður hér menn í gær sem að einmitt fóru hér upp á topp og löbbuðu svo áfram upp og rendu sér svo niður Faranesdalinn og komu niður á Reykjaströndina. Þannig að ég sé svona fyrir mér að þetta á eftir að aukast, sérstaklega þegar við setjum lyftu hér áfram upp á topp sem að er svona í farvatninu. Segðu mér aðeins þau áfram. Já, það er búið að kaupa lyftu og hún liggur nú bara hérna á planinu því að veturinn kom aðeins svo snemma eða við vorum ekki alveg nógu klárir til þess að geta sett hann upp fyrir veturinn. Og við allavega, ef okkur tekst ekki að setja hann upp í vetur, þá setjum við hann þá upp í sumar og verðum með hann að klári fyrir næsta sísón. Og hverju breytir hún? Já, hún mun náttúrulega breyta svæðinu alveg gríðarlega. Þú ert komin þarna endar upp í 900 metra hæð, við erum hér í 455 metrum. Og það opnast náttúrulega bæði útsýnið og náttúrulega alveg ótal leiðir sem að þú getur farið þegar þú ert komin þarna upp. Og það er kannski svona það sem að menn sjá fyrir sér að það eru leiðirnar og náttúrulega þetta utan skíða brautar fólk sem að er líka að sækjast í svona það sem að snjórinn er þegar að snjóa er eins og núna og það er snjórum allt að þá náttúrulega er fólk sem að vill ekkit vera í trónum brautum heldur bara svona utan brautar og ég held að það eftir aukast með þessari lyftu líka. Hefur það ekki mitt breyst bara, hér áður fyrir var þetta bara fjölskyldufólk að einstaklingar að koma í fjallið, skýta í nokkra tíma og fara svo heim? Jú, þetta er náttúrulega, auðvitað er þetta þróun í þessu, þetta breytist, það komu brettinn og svo þessi náttúrulega flottu fjallaskýði sem er náttúrulega mikil þróun í og er alltaf að breytast og það er náttúrulega bara, þetta er bara partur af þessu sem að ég meina, fyrst þegar ég byrjaði hérna þá var ekki til snjótróðari sko. Og þetta er náttúrulega bara þróunin sko, þú veist. Já. Það er þetta helst allt í hendur. En þú ert með nú orðið öfluga skíða leigu hérna á staðnum, er það ekki? Jú, við erum komnir með og höfum lagt okkur í líma við það að einmitt að vera með nýjustu skíði og vera með góð skíði og bretti og við kannski þurfum að svona bæta í gönguskíða flóruna en skíðaleigan er mjög góð.
Svona fyrir þá sem ekki vita þá eftir hvað, þrjá og hálfan tíma frá Reykjavík og hingað norður? Já, ég sagði nú einhvern tíðan í viðtali að maður væri þrjá og hálfan tíma frá Reykjavík og fékk nú bátt fyrir að við skulum bara segja að þetta eru 300 kílómetrar og ég með að segja tæplega það allir, sér ekki 280 kílómetrar á Reykjavík og þannig að þetta er bara að fara á fætur á morgnana og þú ert komin hingað um 11 leytið og getur skíða hér í 5 tíma og farið svo heim. Komin í kvöldmatinn aftur. Þetta er, þú veist, ef þú ætlar að skreppa í dagstúr frá Reykjavík, það er ekki mikið mál. En svo er bara fullt af fólki sem er að gista hér, ég frétti bara af hópum hér í dag sem er að gista bæði á Skagaströnd og Blönduósi og eins og Krók, þannig að þetta er klárlega að við eigum hér ónýtt tækifæri í ferðamennsku, vil ég meina. En við þurfum náttúrulega að hafa kjark til þess að horfa á það eins og það er og það sem skíðadeildin er að horfa á er að byggja þetta enn frekar hér upp og það er það sem við þurfum að halda áfram við. Er nokkuð sem stoppar ykkur núna? Það náttúrulega stoppar alltaf eitthvað. En þetta kannski snýst nú það að halda áfram og láta ekki úrtöluraddir hrekja sig út af borðinu. Við erum að horfa á þessa lyftu þarna upp á topp. Við vorum með pælingar að setja upp stólalyftu hérna. Við erum með pælingar að gera hér alvöru skíðahús sem við erum búin að láta teikna. Það sem allt er inn í því, það eru skíðaleigan, miðasalan, veitingasalir og tala nú ekki aðstæða fyrir starfsfólkið okkar. En þessi staður hér held ég að eigi hjarta framtíð, vil ég meina. Gangið verðum þetta áfram. Takk fyrir það. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.